Útskriftadagur á sjálfan 17. júní, það bara hamingju sprengja. Og að vera hérna í dag og fá að horfa á alla nemendurnar útskrifast og þetta svo mikil uppskeruhátíð, fyrst og fremst. Að fylgjast með eða fá að taka þátt í þessum stóra degi í lífi fólks svo þakkavert, svo þakklátt fyrir það og bara stolt að standa á sviðinu með þeim og það svo dýrmætt að sjá þessa sigur stund þegar þau taka við skírteininu sínu og þetta þeirra uppskera og bara sannur sigur fyrir hverju og eina manneski sem hefur lagt sig alla fram og ekki gefist upp í langhlaupinu á leiðinni. Og það líka eins og hluti af okkar starfi að hvetja og efla nemendurnar á leiðinni. Og þau eru mjög duglega að leita til okkar og ég vona að við séum oft hvatningin sem þarf þegar á reynir og móti blæs. Þetta tvöfalt hamingjuefni fyrir mig í dag. Dóttir mín að útskrifast með BA-gráðu í lögfræði og ég búin að fylgjast með henni við stofuborðið heima og í gegnum HR. Og það bara svo ótrúlega mikil hamingja í hjartanu að vera bæði í vinnunni en samt einhvern veginn að taka þátt í þessum gleðilega viðburði sem útskrift alltaf.